verður erfiður leikur í kvöld fyrir þína menn. Já, já, við bjögumst alveg við því. Reiknum alltaf tíma með og undirbjögum og þannig fyrir leikinn hann er erfið. Káringarnir voru að spila grima vörn á okkur og þeir virkuðu frekar ráðleysislegir í sókninni alltaf tíðum. Sko, nei, ég er svo sem ekki sammála því að við höfum verið ráðleysislegir en ég þarf bara hérna mér eins og segja að það var að komi oft moment, við vorum að, svona, við erum með viss laupa sjálfsögð í þessu hjá okkur og en einhver hlut á vegna þegar að vissa tímapunktum sem að missa með einbindingu og við erum að henda boltunum frá okkur aftur og aftur og það bara það sem að vera að fara með okkur bara eins og segja að einbindingin í liðinu er bara ekki nægð. Það nokkuð hjálpa okkur heldur að missa þinn stóra mann út af með fjóra vitur strax hérna í fyrri hálfleik? Nei, það hjálpar ekki til. Það er aldrei vísir og gott út við erum ekki, kannski ekki það hávaxnir og svona Svavar svona sem er að koma inn hjá okkur nýkominn inn aftur, hann er náttúrulega ekki nægilega góður bústi ennþá en hann verður svona þegar að líður á kannski jólin þá kannski verður hann kominn í betra standi. En þetta er náttúrulega fyrsta lagi bara það að okkur vantar bara betri og meiri einbeitingu í okkur.